E ta aki meimei di nos awe mente in this place. And we worship you. Mi ta bini abo awe meinta segun nos ta prepara. Hasi plan pa bo ta na tempo. Mi ke bisa bo e alabansa den lugar aki ta hopi bendiciona. Ki ta abo awe meinta sigura ku bo ta na tempo. Bo sa alabansa y adoracion ta provoca Dios pa interveni. Pablo y Silas tambe buelt na bida a dal un buelt inespera di predica den libertad ata nan den prizon, tira den e cuart te patras. En bes di haña bendicion di e palabra di Dios, en bes di hende a sigui nan mensahe y sigui nan, Nan haña un alá di sota, di zwip, batí, tirá den prizòn den e kuarto di mas patras. Den e kuarto di mas patras. Nan por kuminsá lamentá i zundra Dios i kuestioná Dios. Ma nan a kuminsá kanta alabansas i orashon. Despues e lugá ta sakudí. Ora buelta dal, ora bida lo den spera, ta tempu pa orashon, ta tempu pa buska e kara di Dios, ta tempu pa p'esei bin awe meinta tambe ora nan kuminsá kanta alabansa bin tempran, pa dia sol, ora alabansa kuminsá bo ta den, bo por ta skucha den radio na kaminda ora aki, pa ora alabansa kuminsá bo tambe ta den un djis. Pasobra buelta, bida ta bai dal un buelta ku bo no a spera e por. Oh, mi ta alabá bo awemente, Señor, pero pa tur esnan, e grupito ku no por yega, si bo ta yama e number tres bia ocho sero un binti awemente. Nos den buki di Mi ta mita na bo awemente un meditashon breve. Prepará bo awemente pa e palabra di Señor awemente. Mi ta gusta ku Marko ta deskribí e historia aki den Marko kuater, un historia masha konosí, pero e ta apto pa obviamente invitá bo pa bin tende palabra di Dios. E ta apto, e ta útil. I riba e mesun dia ei, un dia manera awe, anto wak e dia ei ta un dia kaminda Hesus a kaba di prediká, el a kaba di siña nan, nan a kaba di tende su palabra. Nan a kabe tende orashon. Nan tabata den su presensha. E disipelnan, el a el a papia mei nuebe palabra parábola ku su ku ku e siguidónan, ku e skuchadónan. Ma riba e mesun dia ei, ora e dia ei a bira atardi, sol a kuminsá ba. El a bisa e disipelnan, Laga nos krusa bai n'e otro banda. Ban na e banda kaminda mi ke hiba bosnan. Awe tin un hende ku bisa bo, Mi ke hiba bo n'e otro banda. Mi ke hiba bo n'e siguiente nivel. Mi ke mustra bo ken bo ta realmente. Mi ke hiba bo na alturanan ku bo no a mira promé. Mi ta hiba bo pa bula ariba haltu manera águila. Mi ta kla pa revelá bo kos ku bo wowo no a mira. Ban n'e otro banda. Ban n'e otro banda di ken bo ta realmente, manera mensahe último simannan aki. Ban na e e banda di bendishon. Ban n'e otro banda, ban krusa. Ban n'e otro banda. Oh, e otro banda dje riu. Kaminda e promesanan ta. Ban n'e otro banda, kaminda nan pribintí bo. Oh, i lagando e multitut atras, nan a hib'é huntu ku nan. I manera nan a drenta e boto, skucha bon, un bia mas, e tema obviamente, ora bida dal un buelta. Nan a kuminsá sigui Hesus. Nan a tende su palabranan. Nan a drenta e boto i e boto a kuminsá nabegá pa e otro banda. Pero manera nan a drenta e boto, tabatin otro botonan i derepente Beibel ta bisa, ta lanta un tempestat di bientu fuerte i e olanan tabata dal den e boto di manera ku ya e boto a kuminsá yena ku awa. O, ki bo ta hasi ora kos bòltu den bo bida? E boto a kuminsá nabegá bon bon. Riba Señor su palabra bo ta ta bayendo rumbo pa kosnan bon. Bo salú ta ta den bon direkshon. Bo bida matrimonial, bo relashon di pareha, bo relashon ku Dios tabata den bon direkshon, bo a kabe tende di Señor. Finansieramente, ekonómikamente, den tur sentido e boto a sali bon rumbo pa e otro banda. Kiko bo ta hasi ora derepente lanta un tempestat i bientunan ta feros, nan ta dal kontra e boto? I e palabra ta bisa ku e boto a kuminsá yena. E boto a kuminsá sink. Awe meinta ken ta hundiendo den desesperashon? Bo no spera esaki den bo salud. Bo no spera esaki den bo bida finansiero ekonómiko. Den bo relashon ku Dios bo no mira esaki ta bin, bo mira e flecha aki ta bin. Bueno ku awe meinta bida dal un buelta ku bo no a spera. Emoshonalmente, un engaño, un traishon di e amigu ki bo no sper'é, dje ruman aki bo no sper'é, dje konosí ki bo no sper'é, dje lider aki bo no sper'é, di e nogoshi aki bo no sper'é, dje empresa aki bo no sper'é. No, dje kasá aki no, dje amigu aki no. Di kiko a sorprendé bo? Bida a dal un buelta awe meinta. Oh, awe meinta su ki bisa bo, e disipelnan tambe. I nan boto tabata yenando. I Beibel ta bisa bo nan a kuminsá desesperá. Nan a kuminsá grita. Nan a kuminsá desesperá. Kiko esaki? Kiko ta pasando? Ata nan ta saka awa for dje boto, ma e boto ta sigui sigui ta sink. Ken awe meinta unda bo bai kaba, ma e boto ta sigui ta sink. Bo bai bo bankonan, pero nada. Ba bai amigo anto bo sa hopi ora bo ta sen ku tin niun hende ban di bo. Hendenan oh aba yuda tantu hende, ba enkurashá tantu hende, ba animá tantu hende, bo ta ta tei pa tantu hende pero awe ken tei pa bo? Ken tei pa abo ora bo bida dal un buelta? Ken tei pa abo awe meinta? E ora ei mi ke bisa bo nan a kuminsá grita, Kiko esaki? Ken bo ta awe meinta? Awe Dios un palabra profundo pa papia den bo ser, den bo igra awe meinta. I nan a bis'é, Maestro, no ta importá bo ku nos ta peresé? Awe mei mi ta bo tambe yama riba Señor. Tur ku ta hundiendo, tur ku ta peresiendo den desesperashon, den tristesa, den soledat, den frustrashon, den depreshon, den rabia, den anshedat, den strès, den miedu, den temor. Si ta abo awe mei di dal un buelta, bo no ta komprondé. Yama na e momento aki numeronan tres bia ocho. Si abo ku no por yega, pero si bo por yega awe meinta, mi ke pa bo hasi Hesus bira den e sala aki. E ta presente, tur bia tur hende ta sinti su presensia. Su espiritu ta move riba abou den lugar aki awe meinta. Pa esnan ku no por yega awe meinta, pero bo tambe bo barko kuminsa sink. E ta yenando. E ta hundiendo. Abo ku no por yega awe meinta. Bo ta yama tres bia ocho sero un binti awor aki. Duna bo nòmber. Bisa ami tambe bira dal un buelta. E ruman lo hasi orashon ku bi pone bo nòmber den kaha di orashon. Pero tambe number ocho seis ocho 88 91. Ocho seis ocho 88 91. Of tres bia ocho sero un binti yama awe meinta. Pero nan a lubida un kos. Den desesperashon nan a kòrda un kos. Hesus ta na soño. Hay ke parse bo ke Hesus ta na soño den bo desesperashon. Bege sinti puntra Dios unda bo ta. Bege puntr'é, Señor, si bo ta Dios. Bege puntr'é, si bo ta Dios. Oh, awe mainta. Bege puntr'é, Señor, bo ta Dios di bèrdat. Awe mi ke bisa bo. E tabata drumi trankil. Riba e kusinchi patras den e boto. I nan a puntr'é, No ta importá bo ku nos ta sink? Na soño bo ta? Awe mi ke invitá bas loke e hòmbernan aki a hasi. Nan a yama riba Hesus. Desesperá, nan a yama riba dje. Kibrá, nan a lanta yama riba dje. Pasobra mi ke bisa bo awe meinta, na kòrda un kos, Ken e ta i ken a invitá na ban n'e otro banda? Oh, nan a kòrda ku ta esun ku hasi milager. Nan a kòrda ku ta esun ku a bisa nan tira bai den awa mas hundu i bos lo kohe piská ora nan a kohe ningun piská. Nan a kòrda ku ta esun ku hasi leprosonan limpi. Nan a kòrda ku ta e hòmber aki ku a kambia awa den biña. Ora nan a kòrda ta ken nan tin den e boto aki. I nan a kòrda ku ta e a bisa nan, Ban n'e otro banda. Nan a yama riba dje. Awe mi ke pa bo sa, ta Hesus i su presensia ta akinan. Bin yama riba dje. T'e a yama bo awe meinta. I ora ei el a lanta, el a reprendé tur bientu. Reprendé tur ola. Awe men e ke lanta den bo bida, e ke lanta den bo sirkunstanshanan, e ke lanta den bo kas, e ke lanta den bo boto matrimonial, bo boto di relashon, bo boto spiritual, bo boto emo, e ke drenta, e ke lanta awe meinta i proklamá silensio. Ta basta! Te aki, enemigu kita bo man. Te aki m'a permití bo. I e bientu a kai i a bira kompletamente silensio. Si bo ke eksperiensha ki awe meinta, bin kaminda Hesus ta awe meinta. Bini ku bo karga, bin den e bientu, bin den e olanan, bin kaminda manera bo ta awe meinta. I el a bisa nan, Paskiko boso tin miedu asina? Dikon boso no tin fe? Bai riba ke ta falta hopi, nos falta fe, nos no ta kere Dios. Awe mi ta bo kere Dios. Si bo tin fe i si bo ke mira Dios move, si bo ta kere ku Dios por awe meinta, anke bo kai den ki lata awe meinta, abo ku sirkunstansha bòltu den bo bida, Sali bo bin di sala aki. Nos ta na Kaya Kolonel Kai Weng number 30. Bo ta kore for di Hosioweg pa Marinier Kazerne. Drenta biña den kaminda katròl lantá. Abo ku bida dal un buelta inesperá. Hesus su presensha ta aki na awe mainta. I bo ta sklama na dje, Señor, No ta importá bo ku mi bota ta hundiendo, i e ta bai lanta para awe. E ta bai lanta i reprendé e bientonan. E di di nan ta puntra ta ken esaki ta anto, ku asta bientu i laman ta obedesé. Bo tambe di papia mesun kos awe mainta. Mi tabata sa ku Dios tin poder Pa den un instante kambia mi sirkunstanshanan asina aki. Ai mi ta challenge bo fe. Mi ta yama bo fe afó bin afó. Tur den tormenta, tur ku bida bòltu. Bin na e sala aki awe ke mi Hesus ta awe meinta. Dios bendishoná bo. Oh Señor, nos a bendishoná bo nòmber awe meinta, Señor. Oh, bo ta aki na awe meinta mei di nos, Señor. You are here, God. Bo te awe meinta. Pero bestan ku no por yega, la mi da bo just sigura tres bia ocho sero un binte abo tambe. Ku awe mente bida dal un buelta. Inesperá. Pero un buelta inesperá pa no pa bon, pa malu. Un diagnóstiko inesperá. Un separashon inesperá. Un engaño ku bo no a spera, un traishon. Kiko awemente bo no a spera? Un kambio den bo bida finansiero ku bo no a spera. Un kambio emoshonal awemente. E boto ta bayendo bon, pero derepente a lanta un biento kontrario. Awemente ora bida kambia. Ora kos kambia inesperá, ora bida kambia inesperá, mi ke invitá bo fin di siman ta sumamente bendishoná. Dios bendishoná bo obviamente. Nos invitá bo obviamente djis bin n'e sala. Laat mi double check e numbernan. Si awe meinta numero 3 bia 8 si era un 20 bo tin un 15 mi bo sigui yama awe meinta. Mi te pasa pe sala awe meinta. Pero mi ke dis tuma nomber kisas dis di algun hende dis bo nomber. Ku awe sa dor ku nos tin un number bo no ta logra drenta. Pero dis bisa tami bida dal un buelta inespera awe meinta bo tambe no tu Señor kalma e tormenta ki o Dios. Mi tuma di sinku nomber awe-meinta rapidamente, tres bia ocho sero dos, dor ku nos tin mas liña awe-meinta den number ei so tin tres bia ocho sero un binti. Tin bes Dios ta bisando bo tambe awe no, bo tin di bai, p'esei bo no logra drenta. Ruman bon dia felis meinta. Hello bon dia felis meinta. Hello bon dia. Hello. Hello bon dia si. Hello. Si bon dia mi ruman felis meinta. Bon dia ruman Dios bendiciona bo ami ta bisa Dios e ta Dios den dje mi confiansa ta Amen. Riba dje mi ta spera. O awe lante pa ke bisa bo manera lo ke a bolto den bo bida. Mi ruman Astrid el a tende bo grito awe mi ta ken mas rapidamente mi no tin hopi tempo awe mi dis abo ku bo no por yega wak no laga falta di fe of desobediencia tin meta señal kisa bo no por a drenta pa bo bin pero abo ku realmente bo di nos circunstancia no por yega pero awe bida a un buelta inespera. Kosnan a kambia pa malu sin bo persibi, den bo salud, den bo finansa, den bo kas, den bo relashon di pareha, minsa spiritual, den bo relashon ku Dios, pero awe bisa, Señor, Señor, rèk bo man, kalma e bientunan aki. Yama awe meinta e number tres bia ocho sero un binti. Pero mi tuma sinku nòmber so ku bisa awe meinta, mi a tuma un kaba, bisa, Señor, ta mi. Kosnan a bòltu den mi bida, Señor. Bida dal un buelta inesperá ora kosnan bòltu den bo bida. Mi ta invitá bo mente. Tres bia ocho, sero dos, sero sero. Mi tin dis, dos òf tres minuut. Dis tuma bo nòmber awe mente pa nos resa pa bo poderosamente awe mente. Yama riba e Dios ku ta e kalma tur tormenta awe mente. Tres bia ocho, esaki number live awe meinta. Tres bia ocho, Señor sa. Awe ke tende bo grita, e disipelnan a grit'é, yam'é, lant'é. Yama tres bia ocho ser un bini pa off air awe meinta. Pero abo no ta mind ni hende tende afre konosé bo stem. Señor konosé bo, ruman bon dia, felis meinta. Aysel bon dia Sí, blessing. bon dia Mi mi ta ruman. yama pa Shirley La Cruz anto ku Reka. Danki. Dios bendiciona bo obviamente. Ken mas obviamente bida por a dal un buelo bo no a spera pero si Señor obviamente rek bo man oh Dios mi no spera esaki ruman bon dia felizmente. Felizmente Dòkter Angela Feliz Rinelma Sommer. Rinelma obviamente Señor Señor a ta te mi. Señor a tende bo tambe obviamente ken mas bida dal un buelo bo no a spera pero obviamente ta Dios su momento ke ta gusta. E ta gusta bin aden den tormenta. La Bijbel sabi di tami. E disipelnan a spanta. E di ku nan tende ki, No tene miedu, tami. Tami, tami. Ora bida dal un buelta, ora kosnan bòltu den bo bida, mi ke bisa bo awe mainta, inesperá awe mainta. Nos lo tin dos serie awe mainta. E Señor a bisa nos den mañana su ku e tema aki, pasobra e e e e ta deep, e ta profundo. Ken mas awe mainta? Mi ta ultimo dos nòmbernan awe mainta. Oh Dios, bo ta grandi awe mainta. Nos a bai yega na e momento nos pasa pa e sala awe mainta, pero tene bo konfiansa den Dios. Kaminda dos òf tres reuni ta meimei di nos. Awe mester bo konfia Dios, dal un stap di fe, kere. Nos lo resa i nos tin konvishon ku awe meskos ku nos a e disipelnan a yama, nos lo yama riba e nòmber di Hesus. Nos lo sakudí Hesus awe meinta i e lo lanta den bo bida, lo e lanta den bo boto, rèk su man i proklamá silensio. Si bo ke silensio awe meinta, Bo ke alivio di tempestad di bèrdat awe meinta? Bo ke mira Dios intervení? Purba Dios awe meinta. Sali bo bini, nos ta warda bo. Kaya Kolonel Kawen number 30, kore for di Hosiweg pa Marinha Kazerne. Bon dia mi ruman. Hallo, bon dia. Bon dia, Dòkter Aysel Bon dia ruman, bon dia. Ha, ku Monica Austriano. Bon dia mi ruman, Dios bendishoná bo awe meinta. Ami ku mami Nis. Ta roga na Señor. Escucha nos clamor. Amèn. Awe meinta e gritu ei di Señor skucha nos. E no ta pasa bo for altu. E gritu ei Monique y Nis Dios bendiciona bo un saludo pa boso tambe by the way na Hulanda. Cu e gracia y paz di Dios descansa abundante riba boso. O awe meinto Dios nos ta yegando final di e parti aki pa nos pasa p'e sala. Mi ke invita bo awe mei di berdad. Bin laga Señor papia caminda dos of tres reuni ta meimei di nos y awe ta cla pa pronuncia silencio den e nomber di Jesus. Dios bendiciona bo. Bo por sigui amo pa un rato mas tres bia ocho sero un There's going to binti. be a release of the Tres bia supernatural right ocho now. sero un The binti pa un Holy Spirit rato is about mas. to move in this place like never Duna bo before. nomber awe The meinta. power of God is about to touch you like Pero si never bo before. pensaba mi tur cosa pe The cuminsa awe power of meinta. God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days. Reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none, hey, like you, Lord. Ancient of days, oh reign, oh reign. Everybody sing it now, say you are Elohim, yeah. Roma, Doma, Roma, Koshabaneba. There's a release of the supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days.